fi, Dillio Angharad, a croeso i rhywun arall o Ffasiwn Mewn Munud, rhifin 20. Mae'n foment hanesyddol! A dwi'n nôl hefo geiriau allweddol ffasiwn, neu yn fyr, gaff. Dwi rili ddim yn licio'r enw gaff. Dwi rili angen brainstorm. A gair y dydd heddiw ydy brobaith, neu yn Saesneg embroidery. Yn syml, broedwaith ydy manelyn arddurnol ar ddillledyn. Mae'r steil yn gallu amrywio lot, ond mae lot o ddyluniau broedwaith yn canolbwyntio ar y steil blodeuog, fel y jumper yma. So pam ydw i wedi penderfynu diffinio broedwaith? Wel, mae'n mynd i fod yn trend bach neis ar gyfer y ha yma, fel y short yma ar gael o New Look, ond mae'r trend yn mynd i cario ymlaen i'r hydref yn gaeaf, a mae'n mynd i fod yn trend huge. Mae broedwaith yn edrych yn really neis, a pan mae wedi cael yn iawn, mae'n edrych bron yn timeless, ond mae'n edrych yn especially cool ar denim, fel y jacket yma. So os ydych chi hefo hen ddillad sydd hefo broedwaith arno fo, sydd heb wedi bod yn ffasiwn yn y blynyddoedd dwytha, wel, daeth eich awr, achos ydych chi yn mynd i edrych yn super cool yn y misoedd nesaf. Os ydych chi licio hoffi yn rhannu y fideo yma, swn i'n hoffi hynna yn fawr iawn. Diolch fawr i chi am wylio, a neu weld chi yn y fideo.